Siklus dimulai saat refrigeran dingin mengalir melalui pipa di dalam ruangan untuk menyerap panas udara sekitar. Proses penyerapan ini mengubah wujud refrigeran dari cair menjadi gas, sementara udara yang ditiupkan ke ruangan menjadi sejuk. Gas tersebut kemudian dialirkan ke kompresor di luar ruangan untuk ditekan hingga suhunya menjadi sangat panas. Selanjutnya, panas tersebut dibuang ke udara luar melalui pipa kondensor yang mengakibatkan refrigeran mendingin dan berubah kembali menjadi cair. Terakhir, refrigeran melewati katup ekspansi yang menurunkan tekanannya secara drastis hingga suhunya menjadi sangat dingin. Refrigeran yang membeku ini kembali masuk ke dalam ruangan untuk mengulangi siklus penyerapan panas secara terus-menerus